Kulumpa, Jo Tomukumuti Binai Tonai Kapni Tahukte Bukusono. Kapni Tahukte Bukusong, ang Trinor Omohai Kaisha Punugani Tangi Tongo, Abongka Tabukni Simia, Jora Kedek Maromino, Tiprasa Kami Amchayo, Dubloget Samong, Eva Samong Chaya Klajagi Tongmano, Tini Chini Tani Hano Hai Srai Mampli, Sopaimani Inka Omono, Karbook ni kaisa alotale ba patisori hai thai ba jagao bazar shed eba muikuteng phaljaknai nok snamui tongmani abongkha kubuni bosong eba kubuni jaga kubuni thai ni borok phai oro snamui tongphai mano tini lokorok omo hai kaisa duplicate eba samung chaya khlai snamui tongmano nugui Karbook ni block vice chairman Pranab Tripurano Koktun Rohormani Yagulo Hino Hai, Brongram Pranab Tirprate, social worker, Eba Lukurok Samung Khlainai, Ashim Tirpa behind Hai Logologin, Thangwi Shogimani Kok. Thangwi Shogi, Aborok Thangwi Shogi, Numwikha, Nugimani in Komono, Sanani Takabo Rider, Sayano Hinzago, Samung Saya, Eba Duplicate Khly Tongmani, Boron Mokolo Thangi Klaika, Eba Boron Numwikha. Nuguman Yagulo Hino Hai, Borok RDS, do you know Hino Hai, Koktun, Eba Kobor Rohorei, Rohorka, Borok, Brangunang Pranab Tirprabo Hino, Knife Hidi, Nei, Piaba Tangi, Sogiman Yagulo, Okokno Saka, Je Lukuro, Aratongai, Akamiam Se, Tongai, Lukuro, Je Koktun, Eba Kobor Homani, Abahina Botangi Manika, Eba. As do you Tanibo, Abahino, Bobo Tangi Nugimani Kok. Abono Nugino, Tiniborok, Aratangi, Samung Klajak, Tongmano, Hino Hai, Taiwasha, Katal Klais, Namani Bagay, Borok Wahino Shawi Kabuka, Aron is a contractor Rokno, Eva Samung Klane Rokno. Abai Klino Sung, just Samung Klajagi, Tongmano Sung 9 Elenete, blog by chairman, Karbook ni, Brongram Pranab Tirpani, Kuktibo Sung Tamosaka Crime Elen. Bela kahambai sini media friend dong tini sung lukin niti kasa information mangka jaro sini pada set je choli tongmani arti pete amo total 2 number ni sing kenaka dura sung logino sini yang sini offer da Ashim tongo borbe show sung yaro visit phone kode je lukin khon teno i 2 number mangka gabon sate sate ang sini SDU sab sini adini kono phone klaika bobo immediately phaika Bini bus kamu je 2 number joto tongmani abo joto bokok jaka amon bokok ite bisa hanya hai ketal ke tangna bagai sengcini SDU sab no saka angke sini contactor bo tonggoro jahate mo hanu sing amono mawan sunai sini tiprasa elko bisiba omo ke hasal borok phai 2 number kam khlai hakiri thana nai omono sung 17 koma tanai jara sini tinini local ni sunu khoro bono hate basung information mane sing belek sung phone loloino action na ka Halu tola patisori bisi. Aw ke kapani takukte bukuksong norok je samung choli wi tongmani samung khlajagi tongmani eba
Karbook Block by Chairman Bromgrang Pranab Tirpa Samani Kokronok Strai Kana Khnawi Mankana Khnawi Man Yagulo Botam Hisaka Abonora Strai Kana Buji Mankana Bosaka mo ardini samung cholibui eba ardini samung khlajagi tongmani phiaba kami amche tongnai lokorok sahorma haino brom gunang Pranab Tirpa te brom gunang Ashim Tirpa song Thangwi nugui mani yagulo ardini thanibo mokol bini mokolo bahino srai lokorok samani haikena borok bo phunuka eba bo Thangwi nugui mani yagulo ardini buskang gono srai khlaino je samung duplicate eba samung haimia cholui tongmano khlajagi tongmano bokhogoi phunuka eba bokhog jaka nei srai samani koknorok khnawi na mankhana aborang gram Pranab Tirpa ni khoktei onka abno tino khaboni ta khoktai bokhuk song omo hai sanani thangke omo hai Karbook simi ya kwang ma Tirpa haste grangai no omo hai cholui tongkha ang kami amsaya tongnai je sijak nukjak lukrongno kaisana ang kok kasarnai norok bo haino tomong no omo hai noroni kami amchayo ngei tongkha hanike bo department ti samung khlajagi tong bo line ti samung cholui tong o samung kahamda haimeda ngei tong norok naikolei je o samungni je barja manjak borno haino norok koktun dohodi abono khobor ready phainani bagai norok samungno stop flight toni di Toli nani samung khlairani ta khlairi norok kami amchai ningai norokni daikto tongo norokni bahaino phan nango nini kami amchayo samung kaham hingasi bo nani phiaba samung haimya khlaijagai nugui tongphana nuktutei nugya tangni norok nukha hinke o samungni je berjaknai eba samungni bo department tei choli department ni officer norok bo sahornani ingtheng abai khlaino tini omo hai ingei je Karbook ni patisori alo tola hai kaisa thayo omo hai choli tongmani yagulo kami amchani lokorok sahormani yagulo no tini Karbook block by Chairman Pranab Tirpa Thangwi sogoi mani kok tei logibo tongo Ashim Tirpa haino Thangwi sogoi mani kok Thangwi sogoi no tini borok omo hai khlai Karbook RD ni buskangono je omo hai samung duplicate cholui tongmano bokhok jakha eba bokhok jagai haino hai taisa katal ka tangrani bagai SDO RD ni thani je kobokmani ingkha eba kobokmani simia buskangono bokhogoi taisa katal khlairani bagai je kok rumani ba phainai salo khada khlaijaknai eba khlaijagai da thangno जों तनुखा बिजुनि बिसिंतै बखक जागै जे पिलारक तलां जागै संसा जागै तंमनि आबरक बखक जागै न तंबाय खारै जों आनर नर बनुगै मानखना बिजुनि बिसिंतै इनके अब हाय खलाइनो बरम गुनां Karbook block by Chairman Pranab Tirpa बाहायनो साकथारि तंगो लोकरक नि बागै एबा लोक हामग्रानि बागै बबसुक जरतै बसाकथारि सामुं खलाइ तं आं बनरनो हायनो फनुगै थांनाय एबा आचिनि थानि जे आपडेट सकबाय क्या हंगे आं बनरनो फनुकनाय बबसुक जरतै साकथारि सामुं खलाइ तं जों तिनि तनुखा लोकरक नि बागै लोक हामग्रानि बागै बरक थांगिनो तिनि SDO RD bo sokpai mani kok sokpai na omo hai samung muthak jagai o samung duplicate eba hamya samung choli tongmano bokhok jagai hano hai taisa ketab khlainani kok rumani ka bo khlaijagai ni tongo ka norni kami amse bo tomung na abo hai ingei tongkha hingke norok bahaino bo department ri cholia department officer rokno gate sanani thanga kwbang ma tabuk social worker tongo aborno bo nor khobor di kok tun di engka samungno muthadi samungno khlairana tardi আপনি বাগে আংনরনো ওমা হাই সালব্রুম ব্রুম গক্তমা ফোননানি বাগে চাই তগই তঙ্গ আনর খাইনো হাই মুকুমু টিভি চ্যানেল বাই গরঙ্গি তংদি নাই তংদি আংনরনি লগি তঙ্গ অমর